Үүммүт үтүө сарсыарданнан күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания саамай эрдэ тахсар биэриитин саҥа күн биэриини көрөҕүт. Үтүө сарсыарданан саҥа күн сарылынан барыгытыгар истиҥ аҕарда буолуохтун. Бүгүн алтынньы ый онус күнэ, нэдиэлэбит ортото сырдык сэрдэ күн үүннэ. Бүгүҥҥү биэриини эһигини кытары үөрэ-көтө бииргэ ыытыахпыт, бииргэ буолуохпут Евгения Арьянова уонна мин Петр Кулаковскай. Онтон бу күн историяҕа 1964 сыллаахха Токио куоракка 16 сайыҥкы Олимпийскай оонньуулар саҕаламмыттар. 1976 сыллаахха Грецияҕа 98 саастаах ытык кырдьаҕас уһуну сүүрүүгэ марафоҥҥа кыттан турардаах. Оттон бүгүҥҥү биэрэбит устата буоларын курдук бэрт сэргэх кэпсэтиилэр баар буолуохтара. Бүгүҥҥү биэрэбит ыалдьыттарынан Аргыс кредит кооператив үлэһиттэрэ итиэннэ Саха сирин ураты харыстана сирдэрин туһунан эмиэ бүгүҥҥү ыалдьыппытын кытары ирэ-хоро сэһэргэһиэхпит, кэпсэтиэхпит. Ыалдьыттыы кэллилэр Аргыс кредит кооператив үлэһиттэрэ. Бу кооператив 2014 сыллаахтан үлэлиир, билигин республика үрдүнэн алта филиаллаах. Аргыс кредит рекламаҕа специалиһа Любовь Егоровна Сергеева уонна Аргыс кредит Баатаҕайдааҕы филиалын салайааччыта Ульяна Николаевна Потапова. Үтүө сарсыарданан. Аха, дьэ бу Баатаҕайга бу саас арыллыбыт Аргыс кредит. Үлэҕит хамнаскыт дьэ төһө үчүгүйдүк баран иһэрий ол туһунан. Отон биһиги Аргыс кредит Верхоянскайга филиалын бу дьыл бэс ыйын сүрбэкүнүттэн үлэбитин саҕалаабыппыт. Билигин төһө даҕаны кыра бириэмэ ааспытын иһин уже эрэллээх паачыктардаахпыт диэххэ наада. Ол биллэн турар үөрдэр уонна оттон эбии сайда туруохпут диэн эрэнэбит. Тут дьон-сэргэ үксүн туохха харчыны уурунар эбит? Ото холобура дьиэ-уот атыылаһар баҕалаах дьон да ипотеканан бастакы үрдэбиллэрин үрдүктэрин уурунуохтарын баҕарар буоллахтарына биэхэҕэ онуоха аналлаах ситимнэр бааллар. Ол курдук икки сыллаах Якутские бриллианты диэн программалаахпыт, 13 бырыһыннаах. Ону тэҥэ оттон оҕолоох-уруулаах дьон да оҕо үөрэҕэр эмиэ уктараллар. Уонна оттон эбиэтэр буоллахха сынньана барар буоллахтарына да эмиэ биһиги үктэлбитинэн биһиэхэ организациябытыгар эмиэ кэлэн уктарыахтарын сөп. Ол курдук «С нами вокруг света» диэн программалаахпыт сөп. Оннуттан эбии этэр буоллахха, биһиги хоту улуус буоларбыт быһыытынан, биһиэхэ кыһыҥҥы кэм, ол эбэтэр суол арыллыыта улахан оруоллаах кэмсэ. Холобура, нэһилиэнньэ сыллааҕы продукталарын атыылааһыннара, да, улахан табаардарын миэбэлтэн саҕалаан стройматериалга диэри уонна атыыннан-эргииннэн дьарыктанар дьон эмиэ табаар аҕалтарыыта буолар. Ол иһин бу кэмҥэ эрдэттэн нэһилиэнньэ харчытын уурдарар. Уонна оттон хас биирдии киһи биэхэҕэ обращайся гыныахтарын сөп. Биһиги аргыс кредикка күүтэбит. Уонна ааммыт хас биирдии киһиэхэ аһаҕас диэххэ наада. Онтон дьэ бу ууруну таһынан займ диэн бар. Манна туох докумуоннар ирдэнэллэрий? Ким бу манна ким баҕалаах кэлиэн сөп Ол туһунан сырдатыҥ. Биһиги тобу коллегам кэпсээбитин курдук, сүрүннээн бу харчы уурдарыы эбэтэр биһиги иэс харчы биэрэхпитин сөп. Ол курдук иэс харчы биэрэрбит түөрт хайысхалаах диэххэ наада. Бастакы хайысхата бу нэһилиэнньэҕэ поручительствота суох биһиги 60 тыһыынча дылы суумманы биэриэхпитин сөп. Манна ирдэнэр докумуоннарбыт паспорт, СНИЛС уонна ИНН эрэ. Иккис хайысханан поручительстволаах 500 тыһыынчалыы сууммаҕа биһиги иэс харчы биэриэхпитин сөп. Үһүс хайысхабыт бу ийэ хапытаалын тутта илик дьоҥҥо ананар. Холобура, бу дьиэни-уоту, олорор сири тупсарынарга анаан кинилэр иэс ыланнар, ылан бараннар бу ийэ хапытаалын нөҥүө төнүннэриэхтэрин сөп. Уонна оттон төрдүс хайысхабыт биһиги урбаанньыттарга анаан ну, 5 мөлүйүөҥҥэ диэри суумманы биэриэхпитин сөп. Бу үчүгэйэ диэн оттон биһиэхэ сүрдээҕин дьон сөбүлээннэр, астынаннар кэлэннэр иэс ылаллар. Тоҕо диэтэргин биһиги нэһилиэнньэҕэ бу заявкаларын ылан бараммыт, кыччаабыта биир чаас иһинэн номнуо эппиэппитин этиэхпитин сөп. Онтон урбаанньыттарга биир күн иһинэн уже биллэриэхпитин сөп. Уонна урбаанньыттарга биһиги Сүрүннээн маннык түгэннэр баар буолааччылар, холобура, бу сибилигин бүгүн сарсын кинилэргэ били хаччы наада буолан хаалыан сөп уонна били ыксалынан бааҥҥа ыҥкыйан успейдаан сайаапка биэрбэт буоллахтарына, биһиэхэ кэлэннэр биллиэхтэрин сөп. Биһи кинилэргэ анаан уонна олус үчүгэй льготалаах кэм диэн кэми толкуйдаабыппыт. Ол эбэтэр 4-5 хонук иһинэн кинилэр ылбыт суммаларын бырыһыана суох төнүннэриэхтэрин сөп. Хайдах быһыылаахтык холобураны ылаллар кинилэр туох ирдэнэр Урбаанньыттар. Аха, урбаанньыттарга булаан оттон докумуоннара син тон арый да элбэх. Гынан бараннар отто кинилэр эриэн билсиэхтэрин сөп биһиэхэ сүрбэ 5 87 сүрбэ 5 нүөмэргэ биһиги консультаннарбыт барытын чопчулаан этэн бараннар кинилэр барытын бэлэмнээн кэлиэхтэрин сөп. Оттон хас биирдии урбаанньыкка бу иһин биир сумкатыгар укта сылдьар куруутун докумуоннара буолаллар. Оттон эһиги кооперативкатыгар пайщик буолуон баҕалаахтар холобура туох хас саастарыттан ирдэнэллэрий, туох докумуоннар наадаларый? Пайщик буоларга буллаҕына, оттон биһиэхэ 16 саастарыттан дии. 16 саастарыттан буолуохтарын сөп, уоннаттан киирии усунуос уонна булгуччулаах усунуос диэн төлөнөр сөп. Киирии усунуоспут биир мөһөөк солкуобай, уонна булгуччулаах усунуоспут биир тыһыынча солкуобай. Онтон бу биир тыһыынча солкуобайбыт кооперативтан хаччыбын мустум, бүттүм, таҕыстым диир буоллаҕына бу төннөрүллэр сумма. Уонна дьэ бу ханнык аадырыска, ханнык телефонунан тиийэллэрий? Бастаан Оттон биһиэхэ Үөһээ Дьааҥы улууһа Баатаҕай бөһүөлэгэ Амосова улица 4 нүөмэрдээх дьиэтэ атыы-эргиэн дьиэтэ буолар Сулус диэн. Онно төрдүс офиска тиийэхтэрин сөп. Биһиэхэ онтон Дьокуускай куоракка икки офистаахпыт. Амосова уулусса уон аҕыһыгар, үһүс этээскэ, үс дроп түөрт нүөмэрдээх офиска, эбэтэр Ойуунская уулусса төрдүгэр, Apple Diamond маҕаһыын салонугар үһүс этээскэ кэлэн билсиэхтэрин сөп. Нүөмэрбит сүрбэ 5 87 хүрбэ 5. Оны ханатыахха ханнык филиалларга улуустарбытын артык? Аха, биһи буллаҕына Бүлүүгэ, Ньурбаҕа, Орто Халымаҕа, Мэҥэ Хаҥалас Майатыгар, Өлөөҥҥө уонна бу Баатаҕайга барбыт. Үлэҕит таһаарылаах буоларыгар баҕарабыт. Кэлин ыалдьытаабытыгар эһиэхэ махтанабыт.